Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rizky Maulidin, NPM 03.2018.1.07429. Di sini saya akan menjelaskan tentang sistem eksitasi pada STG PT Pusrif dengan permodelan Simulink. Di sini saya sudah merangkai seperti ini, ada dua generator yang ada di modulnya. Terus fungsi dari sistem eksitasi yaitu untuk menyediakan sumber DC kekomparan medan generator listrik agar sistem eksitasi tersebut dapat mengontrol dan melindungi fungsi-fungsi penting agar kinerja generator tersebut optimal. Di sini ada dua generator, kemudian diparalel dengan RLC. Di sini masing-masing dari generator tersebut ada bebannya. Kemudian di sini ada jembatan universal setiap setiap di generator sini. Kemudian saya menggunakan ini displaynya, fungsinya itu untuk menampilkan angka-angka dari generator tersebut. Di sini saya menggunakan tiga scope untuk menampilkan grafik dari generator tersebut setelah di running. Ini saya akan mencoba. Ini waktunya saya menggunakan 0,2. Kenapa? Agar pada saat di running keluarannya dari angka ini tersebut cepat, tidak lama. Saya coba running. Di sini sudah keluar angka-angkanya yang tadi dari generator tersebut. Ini sebelumnya mohon maaf terlambat. Ini untuk parameternya, untuk frekuensinya, tegangannya, arusnya, nominal dari generatornya saya buat sama seperti generator yang kedua. Parameternya saya buat sama. Ini bisa kita lihat scope-nya atau gelombangnya. Seperti ini gelombangnya. Ini gelombangnya setelah melalui 3 fase. Pengukuran 3 fase. Ini fase RST-nya. Gelombangnya. Kemudian ini gelombang yang ada di generator kedua. Kemudian ini gelombang setelah melewati 3 fase. Sekian penjelasan dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.